I ereere ngā te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka moa i a rirerire a te ai. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga ai. Pupuke te iriiri, pupuke te mahara, pupuke te wānanga. Wānanga, wānanga, wānanga nui o te kore. Matua te pupuke, matua te iriiri, matua a nuku, matua a rangi. Matua ki te waka tupua, matua ki te waka tawhito, matua ki a Ranginui e tū nei, kia Papatūānuku e takoto nei. E ngā parirau o te korimako manu, e wā torora, Watiwati parirau koe, māwiti atu rā ki ngā kōkonga o te ao, i tukuna atu rā ko te aumihi, ko te aumihi ki runga ki ngā pae, ki ngā ngāereere, ki ngā takutai moana, ki ngā papa taurikura, oti anō ki ngā mana, ki ngā iwi, ki ngā wehi. Ki ngā waka tāngata, nō roto ana mai o ngā waitua, tēnei te korimako te tūngou nei, me te tuku atu i tōna rau aroha ki runga i a koutou. Nui mai, nui mai. Nui mai o te āhuatanga ki a rātou, ngā manu raukura ka whiti atu rā ki te pae o Tuawakarere, ki te āuru mōwai, ki ngā taumata rirerire o te ao o te wairua tēnei ka tangi tātai. Ka tangi tātou ka mahara kau ake, e rere atu rā ko ngā kupu nō roto tonu i te pae o te whatumanawa, tika tonu, tika tonu ki a koutou. E kui mā koro mai te pō, nei ko koutou e tīraa mai rā, korakora mai rā i ngā whetū pae o te rangi, auē taukiri e, tēnei ka maioha. I hoki mai rā ki tōku maunga ki Taranaki, e tū nei hei taituarā mōku, tēnei e te ao nui mai, tēnei e te rahi nui mai, tēnei rā te korimako te whakatau ake nei i a koutou. Nui mai rā tātou o te āhuatanga ki Pupuke te whānau. Tēnei o ngā kaupapa ōtaka e tūtū ake nei. E whakatau ake nei i a koutou, e te whakarauika tangata mai te mua, mai te muri, nui mai rā tēnei ka mihi. E tino nau mai, nau mai ki te korimako o Taranaki, 94 tāwaru te ia rere e rere kau atu nei ki tātou i tēnei wā. Kati anō ko au tēnei tā koutou mōkai, ko Rauru Broughton e tatataki nei i ngā kupu kōrero i tēnei wā. Āna, kua ura anō mai, ka pupuke te wā. He wā anō tōna i tau ai tātou, ā, koia anō tēnei te wā ka eke. Ka ekeeketia riakina, ka apaapainga, ana, tēnei o ngā kaupapa hei wāngai te iti te rangi. Ko te unga ka aro mai, ka aro mai. Ko te unga ka aro kē, a ka aro kē. Ko te mea nui kē, ko tātou rā tēnei te kaupapa tangata i roto i te āhuatanga o te kōpiori o te mate urutā kia piki tau te ora ki runga i a tātou. Koe nō mai rā e, e nui mā o te āhuatanga ki tēnei ōtaka. He āhua rerekē tēnei ōtaka i tēnei wā. Kua ruku rā ki roto i ngā puna kōrero o Tuawakarere. Kua tikina atu ko ngā whakataukītanga kōrero a ngā mātua. Ana i wāngai atu rā i a tātou. Ka kōrerotia oki tētehi wāhanga i ngā pepehatanga me ngā kōrero tuku iho o ngā iwi. Nā wai pai, ka ruku anō rā ki ngā puna o ngā pātaka whakairinga kōrero. Kei reira koia tērā ko ētehi o ngā tupuna, ētehi o ngā koroeke kua moe nei, heoti anō ka ara anō i roto i tēnei pāpāhotanga. Nō reira e toru ngā wāhanga nui he whakataukītanga kōrero e pepeha nō runga i ngā iwi, arā, ko ētehi tupuna e kōrero ana. Nō reira koia rā tēnei. Nā runga i tērā, a me aro ake rā ki tā tātou kaupapa tuatahi i konei te korimako o Taranaki 94 tāwaru te iarere. I ereere te rangi i runga, i ereere mai te rangi i runga. Kai te piere o te rangi, kai te mātoi o te rangi, kai te mātata o te rangi. E te kōkē kōrero, e te waka tauki kōrero o tua whakarere. Ngā whakaaro o onu o kui mā o koro mā, nau mai kia piri, nau mai kia tata. Nō reira nā runga i tērā tēnei rā ka mihi ake ki ngā whakataukītanga kōrero i waihongia mai ai e ō tātou mātua kāika, hei wāwātanga mā tātou, ki ka ai tā tātou ako, ki ta ka ai tā tātou pupuru i ngā whakaaro o tērā whakatupuranga tangata. Nā runga i tērā e te iwi e, koia tēnei ko tā tātou whakataukī tuatahi mō tēnei wā, e te whakataukī e rere ā-manu ki runga i te ao. Whakataukī, whakawai, whakatauākī, pepea, kīwa'a, kīre'u, anei ngā kōrero tuku iho. Ko te kōrero tuku iho i te rangi nei, ko tēnei, E kore au e mate, he kākano e ruia mai i Rangiātea. Tēnā koe e Hēmi. Whakamāramahia mai rā tō whakaaro ko tēnei o ngā rerenga kōrero. Āe rā, he kupu whakawai tēnei nā Wiremu Kingi Te Matakātea e hoa. He kupu whakaihi ki tōna iwi ki Taranaki i tōna toa ki te whai i tana kaupapa pakanga mō te whenua i waenganui o Waikato. Inā rā, e kore au e mate, he kākano i ruia mai Rangiātea. Ngā kōrero tuku iho whakamāua kia. Koia, koia ka rongo ake rā i te ōonu o ngā whakaaro a kui mā koro mā. Nā roto ana mai i tēnei whakataukītanga kōrero. E kōrerotia ana a Rangiātea Nā, i puta ēnei kōrero nā runga i ngā kōrero a Amy, i tērā o ngā toa taua i a te, i tēnā o ngā toa taua, tēnā a Porei i te wā i a ia. Ana, me ōna ōonu kōrero, kōrero ōonu rawa nei, wākina, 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 rere e koro, e, e te matakātea karanga mai koe. Karanga mai koe i ruku ake rā ki Rangiātea rānō. i oki ake ai ki te pūtahi nui o tātou o te iwi Māori. E kī ana rā tōna kōrero i takea mai ai tātou, arā, i Rangiātea rānō. Ko te wāanga ki te kākano, hei tā te kōrero, ana e kōrero ana mō te kākano tangata. Arā, mō te kākano i te ira tangata, kia tupu, kia tupu nui tātou te kaupapa tangata i roto i ēnei rā, i roto i ngā whakatupuranga. Kia kore hoki tātou e wareware kia ū mai tātou i wea. Kia kore hoki rā tātou arā e wareware ki tō tātou pūtaketanga. Nā, kei, kei ētehi kōrero, i puta hoki tēnei kōrero ki a Erua Tītokowaru, tērā o ngā toa taua i pakanga mō te mana whenua, mō te mana tangata ki ora, ki ora tonu atu. Ana, e tāpiritanga anō tā tērā koroeke. Ana, e kōrero ana mō Ikurangi, arā, tā, kō, tā te kōrero a Tītokowaru, he kōrero anō hoki mō te waiao, mō te ao Māori. Engari ki taku mōhio, ko te mauri o ēnei kōrero, whakataukītanga kōrero kua puta nei, e whakamārama ana ki tō tātou hononga, ki ō tātou tupuna, ki ō tātou kāwai whakapapa. Kia tuputupu matomato i roto i tēnei ao, he ti anō kai āpōpō haere ake nei. Nā, e kite ake ana i te ōonu o ngā whakaaro a ō tātou mātua, kua tikina tonu ko te kākano, ko te purapura o te rākau, kua whakaritea mai tātou te tangata ki taua kākano raka. Nā rā te ō. E kōrerotia ana a Rangi Ātea, kai ētehi o ngā kōrero koinā hoki te wā i, i wehe mai ō tātou waka. I te wā i wehe, wehewehe mai ai rātou, ehara i te mea i are kotahi mai. Heoti anō, koirā te kāinga tūturu i ara mai ai ngā uru waka. Nā, e kōrero anō ai Tāpiri kau ake. Tērā ia te kōrero. Ko te rangi ātea e kōrerotia nei, kei roto i te pīere o te rangi, kei ngā wāhanga o Ranginui e tū nei. Koirā kē te rangi ātea e whakauatia ana i kōrerotia iho e ō tātou mātua i te wai a rātou. Nā, kei te kite ake anō i te ōunutanga, i te ōunutanga o taua kōrero rā i te takenga mai o te tangata i te rangi e tū nei. Kei te rangi iketia, kei te rangi ā-pai, kei te wā ā-tai koia rā te iringa te pūtake nui o te tangata. Nō reira koia rā tēnei te ka mihi ake rā ana ki ō tātou mātua o tua whakarere iho, oti anō me ēnei kura pounamu, ēnei mōtoi kura i waihotia mai ai e rātou hei taonga, hei kawe, hei akiaki, hei arahi ki a tātou mai tēnei wā ki te āpōpō e kīia anō ai wāngai ēnei kura ki ēnei raukura kōrero ki ngā uri wai ake, arā ki te uki waimua. Nā runga i tērā koia tēnei ko Te Korimako o Taranaki, 94 tāwaru te iarere, ana me tōna nei pou reo irirangi a Te Korimako, Korimako e kōkō ake nei. Kāti ake kia tīawe ake rā taku tokotoko kōrero. E wai ake nei ko tētehi kōrero nō roto ana mai o Te Ao Koati, nō roto ana mai te Ati Tipua, nō Te Ati Tahito. He kōrero e wai ake nei, ana e iri ake ana ngā kōrero ki runga i te waka Aotea, oh, te utanga rau, oh, te utanga nui mō te kai mō te kōrero. Tēnei o ngā waka i kawea mai ai, i aratakina mai ai e Turi rāua ko tōna tohunga e Kauika. Ko te kuia o runga, te pou kuia tāku e kōrero nei, ko Rongorongo. Ko Rongorongo te ariki tapairu. Ana koinei ngā kōrero ka puta, puta i tētehi o ngā uri, arā, koia tēnā ko Mo'i Āpou. Ka noho mai a Mo'i hei pou kōrero mō ngā kōrero o Aotea e wai ake nei. Nō reira e te tauwhanaunga e Mohi, tukuna mai, tukuna mai ngā kōrero kia rere ki te runga, kia rere atu rā ki te wao, kia rongo mai te pō, kia rongo mai te ao, e te iwi e, anei te kōrero. A taku waka kōrero rā e mea ana rā toru ngā waka ara mai ka ū mai ki tēnei taha ki te tai auāuru, a tērā ko Kurāupō, a ko Aotea, ana, ana ko Tokomaru hoki. Koira hoki rā ngā waka i ū mai rā ki tēnei taha. Ā, nō reira rā me kī rā te wā ka rongo ko te maunga Taranaki e hīhī ake, e, mō eo mārama tonu rā ko ngā waka e toru rā tērā i te mea kua noho piri tata mai rā ki tō tātou maunga e, e kī ana ko Taranaki. Nā, ka rongo, ā, ko Taranaki tēnei, ā, ko mō eo tonu, ana ko ngā waka e toru rā tērā, me ōna kōrero katoa, ōna waiata, aha rānei. Me kōrero pea au mō tōku waka, ā, i a Aotea, ā, ki reira rā anō oatu rā ki tāku e mōhio ana ki tērā taha ōku. Ā, nō reira, hei, hei, hei tīmatatanga pea mā konei, ā, me taku mōhio rā i, hei waka māramatanga atu rā ki te take o te, o te waka tauki ko Aotea te waka ko Turi te tangata. Ā, me kī nei, me, me kī pēnei, ka, ko te tae au tēnā taha ōku, hei kōrerorerotanga, hei whakarongotanga mā tātou. Ā, anei mā, me, hei, hei tīmatanga a tika nei rā i roto i ngā tikanga o mātou mātua. Ā, kia pikipiki mai rā e te motu ki te reo o te tīwai waka, inā te tau okaoka mai rā tōna remu. Ko tau te kumu, ko tau te kumu, e otioti mai ana rā ko ōna parirau. Ara mai rā, katoa rā tātou kia, re, kia rere ara whanaunga ake rā ko te taringa ko te ngākau. Ki ngā kōrero i whānau mai ai rā i te matatiki o tōku waka i Aotea tonu. Kia rongo rā anō rā tātou ki tōku reo, ki te reo i taketake mai rā i te wā o te tupuna i a Turi Arikinui. Ana, ka eke i ora te titiro ki te waitua ki te rohe ai karapotipoti i te rohe tonu o Ngā Rauru ki tahi. Kei ko iti atu rā anō ko ngā uri o Ngāti Maika i taka mai ko ōna kōrero kia tū ko te pā ko Pākaraka. Tēnei au rā ko te pōtiki ko te uri a umai rā i ngā kāwai kōrero, arā, tēnei rā e te mihi atu rā ki a koutou katoa puta noa puta noa. Heoi anō rā, ā, tēnā hoki rā koutou ngā mana, ngā reo o te motu koutou i tāwara mai ai rā ko te reo i ta māpuna korokoro o te unga matauraura o ngā rara ki tua kei te mihi, tēnā koutou katoa. Ā, kāti rawa, Kia haere tonu rā ko aku kōrero ki te pūtaketake tonu rā o tēnei wā me uri rawa kia pēnei nei. Kī ana rā ko tōna kōrero ko Aotea te waka ko Turi te tangata. Arā, e whakatau ki tēnei ai te mōhiotia whānuitia ngā iwi katoa o Aotea, koinei tō rātou waka o tino tō tātou waka. Ā, koinā hoki rā tō rātou tūpuna ko Turi tonu. Hei whakataukī tēnei me kī rā tātou, e i ahu mai ērā tūpuna nā rātou i patu te moana e ara mai ki tēnei whenua o tātou, ā, noho tonu iho, noho tonu iho. Ā, oi anō rā, me kōrero rā ki te wā i a Turi, i a ia tonu rā ki tērā o ngā moutere, ana, me tāna pakanga ki a Uanuku, ā, te take i wehe mai rā te waka Aotea ki, i Hawaiki, ā, mohoa noa nei ki ēnei rangi nei. A tērā e wā tōna, patua e Uanuku a Pōtiki Roroa, ko Pōtiki Roroa, koe hoki rā tētehi tama a Turi ki tā mātau e mōhio ana. Ana, me te mōhio e utu kei te aere. Ā, ka tohu atu rā a Turi i ētehi tamariki i runga i tēnā whakaaro i te patunga mai rā o tana tama, e Pōtiki Roroa me, me pea wērā anō ai a wai utu i tērā o ngā nawe. Nō reira, ka karangatia atu noa e ia ko ana tamariki ei oa korikori te roperope i te tama o Uenuku. Ko te tama Uenuku ko tāna ingoa ko Awe Pōtiki. Ā, ko ia rā tērā hei i tonoa rā anō ana tamariki ki te tiki atu rā i a ia e oa korikori mā rātou. Ana, tae te wā ka patua e Turi a Awe Pōtiki, ana, ka tahi ka tuakina ko tōna tinana, ā, ka tikina rawatia ko te manawa o taua tamaiti rā, ā, ka tunua ko tō, tōna manawa rā me kī, ka tunua tōna manawa, Ā, i wā tōna, ka toro atu rā ko te reo karanga ki runga ki a Uenuku, ara mai rā anō kia wai rā tāua tahi i te rongomau, i tēnei mea ko te rangimārie ka noho mai rā tērā i koro ai mā tāua tahi. Ā, nō reira ka tāpae, ka whakatōria atu rā ko taua manawa nā Turi i tunu, i tunu, i tunu, ā, ka takotoria kia mua tonu ki a Uenuku ai kai māna me tana tē mōio. Ki a ia Uenuku i mōio rā ko taua manawa tonu rā i tunua e Turi. Kua atu rā tērā e Turi te manawa e kai māna, mā Uenuku, ā, i runga i te pōhēhētanga e kimi rangimārietanga, e kimi rongomau, ā, i anga ki waenga i a Turi rāua ko Uenuku. Ka kai a Uenuku I a ia ka kai, e pātai puta i a ia kei wērā noa ko taku tamaiti. A tere waka hoki kōrero mai a Turi me te kī atu, koia pea nge kei roto tonu ai i te puku a Toi. Ana, he momo rerenga kōrero tērā whakataukī me, me kī rā tērā kei roto tonu i te puku a Toi, o Toi, e raru kei te haere. A nō reira mārama tonu a Uenuku, koia tonu Kei te oromi i tāna tamaiti, ā, mate noa rā ko tāna tamaiti i roto i a ia. Ka hoki atu a Uenuku, ā, ki tōna whare, me te rikarika, ana, koia ko te tino riri ki roto i tō Aotea kōrero. Ka hoki atu a ia ki tōna whare, ā, ki te whakaara atu i tāna ope taua e kōkiri rā i a Turi. Nā, ko taua wā tonu, tērā ko Rongorongo, Haere noa atu ai a rā ki tētehi, ki te moana, ki te, ā, ki te roto, ki te tiki wai, e, mō āna tamariki. I tāna okitanga ake rā ki te kāinga, ana ka rongo ai ia, a Rongorongo i a Uenuku rā e, e taki mai rā i tētehi mākutu. Nā te ingoa ta mākutu rā, kua wakataka mai i runga, wakataka mai i raro. Nā, whakahoki atu rā a Rongorongo ki tāna tāne, me te kī atu rā, ko rongo au rā i tētehi karakia i a Toto me taki ake. Ka kī atu a Turi, Ā, he aha te āhuatanga o tērā karakia? Ana ka āta, āta whakamāramatia e Rongorongo, ā, mārama tonu a Turi. Ā, mōku rā tēnā mākutu, e take me me rere, me rere tāua tahi rānō i konei, e mate rānō tāua i a, i a Uenuku me tāna mākutu. Ā, he aha te āhuatanga o tērā karakia? Ana ka āta, āta whakamāramatia e Rongorongo, ā, mārama tonu a Turi. Ā, mōku rā tēnā mākutu, e take me, me rere, me rere tāua tahi rānō i konei, e mate rānō tāua i a, i a Uenuku me tāna mākutu. Ā, nō roto i tērā wā, nā, ka tonoa a Rongorongo e Turi, ā, ki te haere atu ki tōna matua, ā, te ingoa tōna matua ko Toto. I tonoa a Toto ki angaia rānō tētehi waka, ā, māna o tino mā rātou, mā rāua ko tā rāua tira, e whakarere atu rānō rāua tahi i te riri o, o Uenuku. Ari i taua tonu, i taua wā tonu i te mahi a Toto i tētehi rākau, tētehi rākau e waka. Te wā ka hinga tēnā rākau i a ia tini tiki ana i tētehi rākau ka topetopea ka turakina ka hinga te rākau, engari ka ngāwaki, ka ngātata te rākau, ka aurua te rākau. Nā, ko tētehi taha waka mā ia e Toto ko taua waka mō tangata kē atu. Nā, ki tā ngā kōrero o konei, I te mahia e ia tērā rākau, tērā taha, ā, mō Kuramarotini, koe hoki rā tētehi hei ka noho teina ki, ki a Rongorongo. Ka mahia e ia tērā. Ia, oti nō ko te waka tērā, aua atu tērā wāhanga ōna ki a Kupe, oti nō ko rāua tahi. Ana, e kōrero anō tērā ka waiongia tērā mā ngā, mā ngā tangata mōhio nei ki tērā taha. Kia hoki mai ā, ki te tērā atu haurua o te rākau, ā, ka mahia e Toto ko tērā aurua hei waka mō Turi rāua ko Rongorongo, inā hoki ka puta ko Aotea. Ka whakaritea e Turi ko tērā waka hei oioi mā rātou, ka tae atu rā ka haria atu tō rātou waka ki tai, Ana, he nui ngā karakia i whakahaeretia e rātou, a tērā tētehi wāhanga, nā, e mōhio nei rā tātou kei runga i ētehi atu waka ko ō rātou ake, ana ko tō i Aotea ki tā mātou. Ā, ka reo e taki atu, oti nō rā ki roto i tēnā āhuatanga ko tō Aotea waka kōrero, e mihia ana rā te rākau, oti nō te waka, i runga i te I te uriuri matua a Toto i a ia ka ranga au, ka kimi, ka, ka kimi tētehi rākau, hei rākau ariki me kī, ka uri ia i waka. Otino, koirā tētehi āhuatanga ki roto i te karakia. Heoi anō, ka mānu, ka mānu i te waka Aotea, I mua i tēnā nā, tērā i wā ka wai a Turi i tētehi wā ki te kōrero ki a Kupe, arā i tōna okinga mai i tāwāhi me kī rā i te taha tū o te rangi, me tana kī atu rā i pēwē te ara i aere nei a Kupe. Ana ka whakamārama atu a Kupe ki a ia me te kī atu, te wā i tae atu ai ki tētehi whenua. E pēnei nei ngā kōrero a Kupe ki a Turi. Ā, i kotahi tonu te tangata ko tōna waa i rongo nei ai. E ō ana te tangata nei i te maunga. Kotahi tonu te tangata tē tau te kumu tē tau te kumu. Kotahi tangata i kite ai au ki te haere koe e Turi kei tūngou mai ki a koe. Ana, ko te whakamāramatanga mō tērā kōrero kei te mōhiotia ānuitia e ngā iwi o konei o Aotea, e kīa ana e tohe ake ana a Kupe mō ngā manu i kite atu ai a ia, ana, me kī rā koia tēnā e Tīwaiwaka. Koirā hoki te iwi kārekau e tau te kumu. Engari, ko te Tīwaiwaka e kōrero nei a au, me pēnei kē, e tangata tonu. Tā te mea ki te karanga atu a Kupe ki te manu tīwaiwaka tūturu nei, ko te rere atu taua waka, taua manu. Engari ki te karanga atu te tangata ki te tangata anō, e reo tangata tonu ko te waka oki kōrero mai. Ana te āhuatanga o tērā rā. Ā, oti nō, ana, Ka whakatika mai rā ērā kōrero a Kupe ka ū mai ki te manawa whatumanawa o Turi hei waka oki maaratanga i a ia ka rere rā i te moana. Nā, ka, koia ko te waka Aotea e mānu ana rā ki runga i te au moana. He nui ngā. Ngā kaupapa i tukituki nei ki rātou ki te waka i te wā e aerere mai ana ki tēnei whenua rā ko tētehi tērā i raru mai te waka ki tētehi taniwha e mōhio nei rā tātou ko te korokoro o te parata. Ana ka raru mai te waka i reira, nā, ko tata tōromi te waka ki roto, nā, Ā, karanga inoi atu rā mai i ngā, te iwi, o tino te tira o, o Turi ki a ia tonu me te kī atu, Tēnā rā, waka piki mai rā tātou ki te wai ao, ki te ao mārama. Ana, he mataku nō rātou, ana, kei ngaro rātou i te korokoro o te parata. Tahi a Turi ka tikina atu e ia ko tōna toki, ana, ko Te Ao-i-ō-rangi te ingoa. Ana ka taki mai noa ia i tētehi karakia i iki ake i te, i te waka Aotea i te, i te korokoro o te parata. A nā taua toki hoki me āna karakia i iki ake. Ka puta tērā te, te waka Aotea i te korokoro, ana, e inoi noa te iwi, te tira nei ki a Turi kia whakatere i te waka kei hoki mai te waka anō ki roto i te ngāngara nei. Ana ka taki mai a Turi e te atu o āna karakia, e te uaua kore, karakia kei te mau tonu i ēnei rangi nei e taku iwi o tino e ngā uri o Aotea tonu, nā ko te ingoa ko Kī Mai, a ko Hiki, a koira e te hunga karakia, e karakia ka waiata. Ana, e waiatatia tonutia nei ērā karakia ēnei rangi i roto i ngā kaupapa take nunui nei. Heoi anō rā, koirā ko ērā, ana ka rere mai te waka Aotea. Koia tēnā e Mohi kua puta i a koe. Kua puta i a koe ngā kōrero mō Aotea waka, Aotea tangata. Mai tōna pūtaketanga, ara mai Rangiātea. Ko te hononga tērā ki te waka taukī kua kōrerotia ake i mua ake nei. Ko taua Rangiātea tērā te kāinga, ana i takea mai o tātou tupuna i ara mai runga i ngā waka. E rongo ake ana i roto i ēnei kōrero kua puta i a koe e Mohi, ana ngā tātai kōrero mai te wā i a Waikirangiātea o tātou tupuna, ā, tae noa rā ki te oinga mai, ngā pōraruraru i tau ki te waka, ki te waka tāngata, ana ka ū mai, ka ū, ka ū ki uta, ka ū, ka ū ki tai. Ana ko te kāwinga tērā i te, i te waka me ōna tāngata koia ko kāwia whenua, kāwia moana, kāwia kai, kāwia tangata. Nō reira ka, ka tika ke puta mai ai ēnei kōrero. He wānangatanga ēnei kōrero mō runga i te waka Aotea. I ērā o ngā tūpuna i oia te moana nui, te moana waiwai, te moana tuatua, kia ū mai ai, kia ū mai ai, arā ki te paparoa e, e takoto nei ko Te Ika a Māui. I waihoki a, a, a Turi i ngā tohutohu o tōna, o tōna tauwhanaunga, arā, tōna taokete, i a Kupe. Nā Kupe ngā kupu i tukuna atu, nā Kupu ngā tohutohu i whakamārama, kei ea tēnei whenua, e a ngā ua o tēnei whenua, he whenua makariri, ka rīorite ki ngā moutere, heoti anō e makariri, e nui oki. Ko ngā, ko ngā karare e oko nei rerekē, koia tērā ko te kiwi, a koia tērā ko te manu nei, ko te moa, me ētehi atu āhuatanga kāre i ngā moutere engari kei runga i te ika a Māui e takoto nei. Nā ērā kōrero katoa, ana, hei whāngai ake rā ki te iti, ki te rahi, ki te ngahue tangata i roto i tēnei wā. Nō reira ngā kōrero tupuna tēnā koutou. E kore rā mātou ā koutou uri e tuku. E kore rawa e tuku kia moe ēnei kōrero, e kore rawa ēnei kōrero e tau. Engari ka haere tika tonu, ka rere tika tonu i roto i ngā whakareanga, i roto i ngā whakatupuranga, i roto i ngā whakaukinga haere ake nei. Nō reira tēnā koe i te kōrero. Kei te iwi e, kei te pūmau tonu mai koutou, ā-watu nei, ā-taringa nei, ki tō tātou nei reo irirangi, Te Korimako o Taranaki, e kōkōtia ake nei ana kōrero ki runga i a koutou e ngā maunga whakaihi. 94 tāwaru te iarere pupuke te wānanga tēnei, ana, he wānanga e pupuke ana. Oti anō nā runga i tērā kia ū atu rā te titiro. Kia ū atu rā te titiro i tēneki wā, ana ki te ao kō atu anō, ki ngā manu onenga, ki ngā kākā aitara, e wai ake nei. He wai kōrero ka puta ake nei, ana i muri ake i tēnei o aku whakamārama. He wai kōrero ki tētehi ūnga, ki tētehi tangianga, i tū ki te mārakiraki o roto ana mai o Taranaki. Koia tērā ko te poukuia, te mātāuraura, te wahine mārama ko Ngāina Okeroa. I inga mai ai i te tau 1988. I tangi ia e te tini e te mano, he kuia i mārama ki ngā kōrero tuku iho a ōna whānau, a ōna apu, a ōna iwi o roto i a Taranaki Pūtahi. He kuia i whakangungua ki ngā taonga waiata, i whakangungua ki te kōkiri, ki te poi takawini, ki te poi kōkiri, tā Parapatua. Ko ngā poi o runga i a Pariaka i te wā i ngā manu mōio. Nā ka rire tērā mōhiotanga ki tēnei puna kuia e kōrero nei. Ka inga tēnei kuia, ka tae ake rā, ka ngunguru katoa a Taranaki. Ka rongo rā i te aruru o te mamae, me te tangi anō ki ngā taonga i waiotia mai ai e koe e kui. Nō reira e kui e, kai te tangi tonu te ngākau. E whakamīharo ake ana hoki te ngākau ki ngā taonga i waiho ai koe ki te muri nei. Na ka kawea ake rā e mātou, e tia noa i te unga mōio, nō reira e te raukura o roto o Taranaki. Koia tēnei e wahi ake nei, he kupu, he kōrero, tapu i uia ki runga i a koe. Ore a e a e ka taka mai te ara, taku ka i ka kawe ki te pō. Taku pātaka e ngā wehe, e ara i te moe E more nei E koro uirangi Waikerepuru Te pūkākā o tō maunga tītōea Te puke o Naki Taranaki Ahakoa kua koe kua riro ake nei ki te tai nini'i Ara ki te ao o te kūteretere Kai konei rā, kai konei rā, o kupu kōrero e toitū ana. Ore e te pou tangata, tēnei kua koe i tae ake ki te aroaro o te kuia, kia ngāina. I tukuna atu ko ngā taonga whakamirimiri o te papa ngākau. I uararatia e tia nei e poi ki runga i tēnei o ngā taonga. Nō reira e koro e ko koe tēnei ka ara ake i roto i ngā mai te pātaka o te korimaka o Taranaki. E pupuru ana i ētehi o ō tino kōrero, ko koe tēnei ka ara nei, ka ara nei. Nō reira e te iti e te rahi tātou, me aro ake ki te taueke nei kia Uirangi Waikerepuru i tāna tangi Mōtai Kuranui, ki runga ki te kuia kia ngā ina oke roa i tōna i te tangianga tonu mō te kuia nei, mō ngā ina e koro e āpaitia tō rākau. He pō e tū ana ki runga ki a tātou, i roto i tō tātou piringa are e tū nei. Ko koe tēnā e kui, e tira amai nei ki tēnei pō whakamutunga. Whakarongo ake ki ō tamariki, ki ō mokopuna, e whakatangitangi atu nei ki a koe, e āpai ake ana i ngā tikanga i ngā mahi whakarerena ake ai e koe ki a rātou. I tū pakari ai koe i roto i ngā rā e pakari ana tō tinana, ahakoa i roto i te kōangiangitanga, kua kitea ake i roto i tēnei pō te puāwaitanga o ngā whakaaro i pupū ake i roto i a koe. E whakatinanangia ake nei e ngā tamariki nei. Nō reira whakarongo ake ki ō rātou reo, e whakaara ake nei, e whakaoo ake nei, e ito ake nei i roto i te ngākau, i roto i te hinengaro, te wairua o ngā mātua o ngā tūpuna, i puāwai ai mai i ōu ake ringaringa. Nō reira takoto mai e kui, takoto mai tēnā tīraatanga, tēnei e te o mātau kātahi anō nei ka oki mai te wā torotoro atu ki tērā o kōrua e tīraa mai rā i runga i Pākaraka. Koia rā ko kōrua tēnei e tīraa ana te ika uirua i te take Ā, i te tirohanga o tō kōrua maunga e tū nei. Ngā kārangarangatanga o roto mai Parininihi ki Waitōtara, ngā kārangarangatanga mai Mōkau ki Tītoki, ko Ngāti Tama tērā, mai Tītoki ki Te Rau o Te Uia, ko Ngāti Mutunga tērā, mai Te Rau o Te Uia ki Ōnukutaipari ki Whakaaurangi, ko Te Atiawa tērā. Mai o Nukutaipari ki Raowa, ko Taranaki tērā. Mai i Raowa ki Waingongoro, te pātea ki Whenuakura, ko Ngā Rua Inerangi, ko Ngāti Ruanui tērā. Piki atu mai Whenuakura ki Waitōtara, ki Taipakē, ko Ngā Rauru tērā. Ko kōrua ki a kōrua, a Uatu, piki atu, te Waapu o Wanganui. E oki atu ai ki Ruapehu, ki Tongariro, ki Ngāuruhoe, mihi ai ki ō kōrua maunga, ka rūpeke atu ai ki te rerenga wairua. Kāti rā kia tīpao atu ki te upoko o te ika, i kau atu ki ngā maunga tangi te keo, Matairangi, o Te Ahumairangi. Ki runga ki Paparārangi, tiro kau atu ai ki Pukeatua, au eke ai ki Te Awakairangi. Ki Rimutaka, ki te kīoitanga o Te Upoko o Te Ikaroa e takoto nei. Kāti ka whiti atu te moana o Raukawa ki te tau o whakairo o te waka a Māui e tau mai rā. Ki runga ki ngā ie kā mai rā i runga o Kaipopo i roto o Wairau. Ngā ikoinga o te witi rāua ko To'u Kāka'i, ko koutou tēnā. Haere tika atu rā ki Aoraki, tīta'a atu ai ki ngā tai e rua e papaki mai rā ki te ara tāpokopoko a Tāwhaki. Huri atu ki te tai o Poutini, ki Motupōhue, ki Rākiura. Kia rere a manu rā ki runga o Wharekauri, o Rerekoʻu, kua kapi mai te tai o te tonga. Kia oki ake ai kōrua ki ngā pae maunga mai Rimutaka pīoi aere ki Tararua, ki Ruaine. Me i kau atu ki te hurunga mai o te rā ki Te Tai Rāwhiti ki Ikurangi. Rere tika atu ai ki Taupiri maunga, ki te Kauhanganui ki te paki o Matariki, ki te ahurewa tapu o te mokopuna o te motu, te whakareretanga ake o ngā mātua o ngā tūpuna o te mana Māori motuhake. Tītaka tonu kōrua ki roto ki ngā tai o Tāmaki Makaurau ki runga ki ngā maunga, maunga whau, maunga kiekie. Tirotiro aere ai, mihi aere ai kōrua. Ko Rangitoto tērā, te rangi ka totongia. Rere tika atu ai ki roto ki te tai tokerau. Pīanga tooraa, ko te ramaroa, ko Maunga Taniwha. o Tokerau. Ki te Tiriti o Waitangi e rurerureri ana i roto i tēnei rā, ka tau ai korua ki te rerenga wairua, ki te ononga wairua, e whakataritari nei korua. A te takiritanga o te ata, ka riro, ka riro, ka riro. Engari tēnei pō, kai konei tonu te tinana I roto i ngā tamariki mokopuna e pae nei, kei roto i ngā iwi kua tau mai nei, kua karangatia nei e koe ngā mataoa o te motu. Whakarongo, whakarongo, whakarongo. Ka whati te kuru o te marama, aruru ana te whenua, ka rū te whenua. Ka wenuku i o ngā pari. E ori nei i te motu, i a kōrua ka ngaro nei, i a koutou ka ngaro nei. Te tini te mano. He tokonga i te rangi ki runga ko Papatūānuku ki raro e puta ai ko te wai ao ko te ao mārama, engari ka ngaro, ka ngaro te tini te mano. Koia ra taka i atu i te ara whānui a Tāne. Te ara takitini, te ara takimana. Ko koutou, ko te uinga o te kaurangi ki te pūtahitanga o Reua, ko koutou tēnā. Oti atu, oti atu, oti atu ki te pō. Nō reira e kui e te waea, e te whakamarunga o ngā iwi, whakaeke mai ki runga ki ō marae, o roto o Taranaki, tae atu ki te marae o te motu o Parihaka, ka whakataukītanga kōrero. Titiro, titiro ki te maunga tītōea, Runga o Pariaka Waitotoroa, Ngāti Aupoto, Ngāti Moeahu. Ko te witi ko toʻu kākaʻi ngā manu e rua. I patu te oariri ki te rangimārie, āe, ahakoa i te pā uatanga o Pariaka, ahakoa i te pā uatanga o Pariaka i patua ki te rangimārie. Kua ngaro atu nei koe i runga i tō marae. Mā wai rā e tauri mā te marae e takoto mai rā? Mā wai e manaaki te marae e takoto mai nei? Mā wai e manaaki te unga manu iri whakaeke mai? Heoti anō ka uri ake, mā te tika, mā te pono, mā te aroha. E tino e aroha kau atu ki a koe, ki a kōrua, ki a koutou te tini kua inga ake nei i runga i ō tātou marae. I roto i te wā tata nei, ka inga, ka inga, ka inga. He raukura oatiia e tā uri mātea, ka ngaro, ka ngaro i te pō. Nō reira e kui, Kua poto te wā ki a koe, engari, kua whakairo ia ki roto i te inengaro, kua whakairo ia ki roto i te ngākau, ngā mahi i mahi ai e koe, āu tikanga, āu riri, āu whakatikatika, kua whakairo ia ki roto i te ngākau. I waimarie i tūtaki ki a koe, i kite i a koe i te wā e tū pakari ana tō tinana i roto i te ao tūroa. Nō reira e kui, ahakoa kua mate, kua ngaro, kua inga atu, ko te wā wārua, ē, wā nui tonu ana. E mahana tonu ana te tinana i te āhuatanga i a koe e ora mai ana. Nō reira, ka mahara ake au ki ō kōrero, āe, okia te kōrero, okia te kōrero. Taea noatia te oki ki te kōrero, engari whakaarohia te tangata, whakaarohia te manuhiri. Kua roa te kakau o te paipa. Nō reira tēnei au e whakaoti ake nei āku kōrero. Kua mahara ake ki a koe. Nō reira e te kuia, e te waea, takoto mai, takoto mai, whakataritari mai i runga i tō waka, e ahu nei ngā tai o te moana, kia eke atu ki runga i ngā wai tukunga kiri, e pāeke atu nei i tō maunga, ka puna wai aroha, ka eke, ka eke, ka eke rā koutou. Kāti rā ki a koe, kāti rā. Engari kia uri ake ngā waka ki ngā maunga e tau nei i roto i tēnei pō, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora anō tātou. Ū, e rongo ana rā i te tangi e aruru ana. E raru e aruru ana rā te tangi i tēnei wā. Ana ki a koe e kui e, he tino ki kōrua, ko te uirangi koutou. Rongo ake rā uirangi e whakamārama ake ana i ngā mahi nunui, i ngā mahi kawea ko te poi tonu tērā. Ko ngā waiata o roto ana mai i te iwi o te kuia nei i kōrerotia. I noho hoki tēnei kuia i Arahi. I te kore hoki mō tēnei kuia kei te tika tā Uirangi kōrero, ka monene u te kura, ka monene u te kura. Ara ka ngaro ngā tau. Nei te tau eke nei a Uirangi e kōrero tika tonu ana. Ki runga i tēnei kuia ki a Ngāi. E kōrero ana i tana tangi ki ana mokopuna. E kōrero ana ko tana, tana tangi tonu ki te kuia, engari me tōna aroa nui ki ngā mahi i kawea, ki ngā mahi i mahia e te kuia nei e Ngāi. Auē taukiri e te mama, e rongo ake ana tonu i roto i te ōnu o ēnei kupu. Ēnei kā tū momo pūkōrero ēnei kei te ngaro haere. Ka noho ko tēnei o ngā kōrero kua puta i te taueke, ana hei taonga mā tātou, ana ki ka ai tātou te ono ki te reo, ki te ōnutanga e tino ana ki te wairua a kui mā a Karona i te pō. Koia, koia tēnei ko te taueke e kōrero ana mō ngā rohe, e kōrero ana mō ngā pepeatanga kōrero, ka ū ia ki runga i te kui. Koinei te momo mihi, koinei te kātū mihi hei mihi ki te unga mate rātou kua wehe ake. Ana mā koutou anō e tātari, mā koutou anō e titiro e whakarongo ake ki te ia o ēnei kupu, ki te ia o ēnei kōrero. Nō reira e te kuia e ngā ina, ko ia tēnei ko koe kua riro. I roto i tēnei kōrero i kōrerotia tētehi o ngā tupuna, tētehi o ngā kuia i takoto ki te marae o Pākaraka i taua, i taua wā tonu. Nā, ko tērā kuia e whakauatia ake nei, ana ko tōku kuia tonu, ko te pāpā o tōku māmā. Ā, ko te, ko te tamaiti a, ta, a taku kui, ana taku pāpā tērā. Nō reira, i riro atu tērā kuia a Te Rē i a Toerangi i taua wā. I tika ai te kōrero e mate kei te raki, e mate kei te toka. Nō reira, ka, ka tangi te raki, ka tangi hoki te toka. Ka tangi te toka, ka tangi te raki. Nō reira, mā koutou e whakarongo ki te ia o ēnei kōrero kua wākina mai nei a e, e tō tātou taueke uira i runga i te pou kuia. Ana, inā e pātai a koutou, ana, tuhi mai, tuhi mai a, ki te wārangi o te korimako o Taranaki, ana, ai tērā wiki ka whakautua ō pātai. Koe nō nā runga i tērā, a ko rātou mā ki a rātou, a ko tātou tonu ki te tātou, ki a tātou i tēnei wā. E tangi noa ake, e tangi, e aruru rā te moana, wai, wai te wai aku ka moe. Ko tēnei o ngā kōrero ka te wai ake nei, kei te urunga tonu mo te kuia nei a Ngā Ine Aotearoa. Ko te puna kōrero ka tū, I eke mai ai tēnei o ngā kaikōrero manu onenga nō runga i te waka Aotea ko tōna tupuna, ko Pāmoana. Ko ia tēnei ko Nēpia Nikorima. Ko Nēpia Nikoringa tētehi o ngā pāpā i noho ki te riu o ngā rauru ki tai, ki Wairoa. Nā i tērā wā, ka noho mai a ia ko ia tētehi o ngā tino kaiārahi o roto i ngā pito whakamutunga o te ngā tau 80, 90 o tērā rautau. Ka noho mai ko tēnei pāpā Nēpia Nikorima, te uri a Pāmoana, arā, hei tautiaki i te i tōna iwi a Ngā Rau. Nō reira ka taua kōrero ki runga i a koe e koro, ahakoa koe kei te mate, kei te tū, kei te rāngona tonu ō kupu kōrero mā roto i ō uri. Nō reira ko te kupu ka wai ake nei, arā, ko te rīpene ka kōrero ake nei, a koia tērā ko te pāpā nei, ko Nēpia Nikorima e kōrero ana mō te kuia nei, e tino ki te kuia nei, area ki a Ngā Ina o Keroa, he te pāpā kei a koe. E kimikimi hua ana au mō tēnei uri kōrero e kore taea au to whakahaereere kau au mōu e kui. Engari ka whakahaereere kau au mō rātou. A tae nō nei ka pākina mai te uara i hea koe. Kua pīrangi kē koe kia ki te onoono atu ki a rātou. Engari nō nāianei. Ka aka puerangia mai te uarai. Nō reira haere e te kuia. Haere, haere, haere. Kite ake nei au i te, i roto i tō pānui. Kua tīmata e koe tō hīkoi ki te ara o te tuatini, ki te ara o te tuamano. Te uarai o te iti, te uarai o te nui, te uarai o te tokopae tangata. Kai reira, e taupō mai ana i a koe. Nō reira e koi, āere, āere, āere. Haere i te haere o ngā kī, haere i te haere o ngā kōara, pērā i a tāua. Haere i te haere o ngā poropiti, e pononga nei nō ki koe. E kore e iti, e kore e nui te poroporoaki mōu e kui. Rongo ake nei au i te waiata. Aria atu tō poro, tō porotaka. Takitaki i ngā poi o Parihaka. Kia pai ai tō rātou koi mai. Koe rā hoki tāuna nei mai. E kai takitaki ki, ki rite ai to iho o ngā poi. Ka mihi ka tangi ki a koe, e Ruti. Kīhai tōna kōrero e toroa nāna i kawe te raukura ki runga i ngā marae o te iwi ko koe tēnā e kui, ko koe tēnā. I tauti i a ia te iwi, kimi i a ia oranga mō rātou ko Pariaka, i reira koe. I kite koe. Ki te koe i te maunga o te piki o te raukura, te ohanutanga o tēnā, tēnā tou, nāu i ako, nāu i kōrero. Koirā ka tangi ka koe, hoi, ka tangi ka mihi ki a koe. Ngā ringaringa o te iwi o Te Atiawa, te inengaro o te iwi o Taranaki. Aere, aere, aere. Pai rā, me pakupaku nei o tō mātauranga i waiho ake e koe ki te iwi. Mahara, tēnā koe. Tēnā koe te tau. Tēnā koe te kangaroo. Ka rongo ki a kōrua ko te tau rangatira. Tau i a kōrua ēnei tau, tau i a ia te manaaki te kuia. Ka aro ake ai. Aro ake a kōrua. Kua tukuna atu nei Aia ki a Aere, ka tautoko, ka tautoko ki te iwi nei. Kua whakatū e rangi mai te uara ki ki a ia. Nō reira, e te kuia, aere, aere ngā aere. Ketekete atu, ketekete mai, i kī te timu, i pari te kai, pari atu ki ngā tawhiti nei, kōrero ki a ia, ko roa, ko nui, ko pāmamao. Hoki atu ki te pūreireitanga o te tangata, e kui. I whititia ai ko te awa ko Aotea. Ko ngā ngaru i watiwatia, i whakamāeneenetia. E kore tāu waka e mau ake i roto i te korokoro o Parata. Kai a au te karakia mōu. Taranaki ōna nei roa e Parenini i Waitōtara, Waitōtara ki Taipake, e kuia kai te raki, e kuia kai te tonga. Ko tērā ko tō aene o Ruka, ko koe kai konei e kui. Kia ora koutou, kōrua, kai te, kai te ihu, kai te kei, e takoto ana kōrua. Haere ngā taonga o Taranaki. Haere, haere, haere. Haere ki te tini, ki te mano e kōrerotia ana i a te iwi. Ka aroha ki a kōrua. E mokemoke ai, e noho mokemoke ai ngā tamariki, ngā mokopuna. Kāti rā, kāti rā, māu e koe, kua ū i a koe ki te korowai o te kōrero. E koro, e tangi nei koe i tō tangi e rima e kai koe ana koe. Anei rā ngā tamariki, ngā mokopuna ngā, a runga whakaru. O roto i ngā rau, ngā rauru ki tai. Nō reira ka mihi ki tō tangi e koro. I te piranga i te whakaruru ngā au e tū nei, me ōna nei whakairo e puka mai o nei ki te, ki te iwi e noho nei roto i te pōuritanga. Whakaputiputitia ai koe ki, ki te rau o te kawakawa, e ai e tohu no te mate, e tohu no te mai. Nō reira te kawakawa piupiu roto i te au tonga, piupiu i roto i ngā au katoa, ki mōhiotia ai, māu e pānui, e mate, e mate, e mate. E te pae, e mihi mai nei, whakatau mai nei. Tēnā koutou, tēnā koutou, e mihi mai nei ki ngā, ki te iwi waka. Whakaae, ā, koinā hoki te mahi, koinā hoki te mahi. Kei te mōhio, kei te mārama, ki tēnā nohonga uaua. Nō reira ka mihi, ka mihi ki ō tātou mate. Te Arawa tēnā koe, Kahungunu tēnā koe. Ngāti Porou, tēnā koutou. I te atu nei, e whakaputiputi nei i tēnei piri. Otirā ki a tātou katoa, ti ei mauri mate ki te mea mate, ti ei mauri ora ki a tātou ki te. Waiho ake nei ō rātou raruraru mā tātou mate takataora e whakatikatika. Tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora katoa nō tātou. Koe anō rā e tangi tonu ake ana rā te whatumanawa. Ana ki a koe e kui e ngā ina, tēnei anō tō tau whanaunga, te pāpā i a Nēpia Nikorima i tae ki runga i a koe. Kimikimi ua ana au mō tēnei uri kōrero, tē tū ana kōrero i puta. Na ko tērā kōrero e kōrero ana, kai te pōuri kei te ngaro, i tō ngaronga e kui e. E, he pā, e wāanga nō te pātere, nō roto ana mai o ngā rauru kītai. Kātahi rā tēnei koroeke a Nēpia ka tīmata ki te kōrero mō ngā hononga, oti anō i puta anō ngā kōrero mō Pariaka, ngā kōrero mō Pariaka, me te angiangitanga o Pariaka ana i tō rironga. Ka noho angiangi a Pariaka me te māra e te iwi ko te tau 1988 tēnei. Kua tīmata rā te pihipihi mai o te reo. Kua aua 8 tau noa o te, te pā ake o te kōhanga reo. Tērā o ngā kaupapa. Nō reira i tēnei kuia e tangi ia ake nei e tō tātou pāpā i Nēpia e kōrero ana te wā anga ki ngā mahi i kawea e ia kia ora tonu mai ai ngā orooro, ngā waiata, ngā pao, otirā anō ngā kawa me ngā tikanga kui mā koroma. E kōrero ana mō Pariaka te wāhanga anō, arā, ki ngā manu e rua, kia Te Witi o Rongomai, kia Tohu Kākahi, otirā anō rātou ngā mātua o tērā wā. Kei te tika rā tāne, i tupu rā tēnei kuia i roto i te hōhonutanga o ērā o ngā kore. I tupu mai ai te kuia rā i roto ana i ngā kōrero tuku iho mō roto i a Pariaka me ngā iwi, me ngā iwi o roto o Taranaki. Nā i kite ai hoki tēnei kuia ai ngā mātua tino mārama pū ake, pū ake nei, pū ake nei. Nō reira, koia ēnei ngā kō i puta rā ai tēnei pāpā, ana ki runga i te kuia nei, me te kōrero anō mō tōku ake kuia mō te rēhia Tairau i takoto ki runga i a Pākaraka. Nā koe rō ki te mahi a ō tātou tupuna, nei e tangi anga kei kō, kei kō, kei iwi kē rānei, ka kōrero tonu atu. Ka tika tonu atu ngā kōrero ki runga i taunga mate. Heoi anō rā, nā runga i tērā kōrero ka puta anō i te, te kōrero i ana, te pāpā nei a Nēpia, e mea ana e raukura, e raukura rā koe e te kuia e Ngāti. Nō reira koia tēnā mā koutou e te iti a te rahi e whakarongo ki te ia o ēnei kōrero, a ngā kōrero a te taueke i a Uirangi, ngā kōrero ana a te pāpā nei a Nēpia Nikorima, ana mā koutou anō e tuku pātai mai ana ki te pukamata o Te Karu Mako o Taranaki 94 tāua te ia reo. Nō reira koia rā tēnei ko Pupuke te Wānanga. Pupuke te Wānanga e tukuna atu ana ko ēnei wānanga. He wānanga rā tēnei. He wānanga rā tēnei. Mai i te kōkē kōrero, arā koira tā Taranaki kupu mō te waka tauki, arā, mai te kōkē kōrero, mai ngā kōrero tuku iho, e pā ana ki te waka Aotea, a tae noa rā ki ēnei koroeke, ana, kia tākuta Te Uirangi Wekerepuru rāua ko Nēpia Nikorima, ēnei o ngā tau eka Māori. Nā, he kōrero tāpiri mō ēnei tupuna, mō ēnei tokorua ki a Koro Uirangi rāua ko Nēpia. Nā Koro Uirangi hoki, ā, i tuku a Awin ki te pāpā nei ki a Nēpia. Nā, ka mea atu a ia ki te pāpā nei ki a Nēpia, E Nēpia, he maumau noa tō reo me ngā kōrero me ngā tikanga kei runga i a koe. Me tū koe hei kaiako i ngā tau 70 tēnei. Ana ka whakarongo atu te pāpā rā ki a Nēpia, ā, ana, koirā ngā aratakitanga me ngā kupu awi i tukuna atu ai e Uirangi ana ki runga i te pāpā nei ki a Nēpia. Otirā noa e tāpiritanga rā tērā. Nā runga i tērā, huri te pō, huri te ao, heoi anō te hunga mate ki te hunga mate, ā, ko tātou rā tēnei te pito ora. e āhā ake nei, mauri tū, mauri tū, mauri tū ki runga. Koia tēnei rā ko tō tātou pātaka whakairinga kōrero, ko Te Korimako o Taranaki, e rere atu nei, e kawe atu nei, ā, ko ngā taonga kua rongo ake nei koutou i tēnei wā. I runga tonu i aku kōrero i mua rā, e te iti e te rahi, e te ngau e tangata, nei e pātai a koutou, ana tui i tō tātou pukamata, te pukamata o te Korimako o Taranaki, ana rā mā mātou anō, ana e whakautu i aua pātai rā, e whakautu i ērā pātai. Tērā pea nge, he pātai mō te whakataukītanga kōrero. Tērā pea nge, he pātai mō ngā kōrero mō Aotea kua rongo nei koutou, nā mō Iākou. Tērā pea nge, ko ngā kōrero kua puta i ngā koro eke nei, arā, i a Uirangi Waikerepuru rāua, rāua tahi, arā ko Nēpia Nikorima. Nā runga i tērā, he tātou mā, tēnei rā, te tangi arorangi anō rā, ana ki a tātou, oti anō, e tangi ana i roto i te koa. He aha te tikanga o tērā kōrero? E tangi ana au ki te hunga ora. E tangi ana au ki a tātou i te nui o ā tātou mahi. E tangi ake ana au ki a tātou i te nui o tā tātou ū ana ki ngā taonga i whakarerena mai ai e ō tātou kuia, e ō tātou koroeke i te wā i a rātou. Me tangi ka tika. Me tangi ka tika. I te mea nā roto i tērā tangi, arā, e tangi tahi atu ana tātou ki a rātou mā. He wā anō mō te tangi. He wā anō mō te tangi. He wā anō mō te, mō te arikoa, mō te koa ngē, ki tīkoakoa i tātou. Nō reira, he wā anga anō mō te tīkoakoa, he wā, wā anga anō mō te tangi. Koirā hoki te mahi a ō tātou mātua. Kāre rawa e wehe nei te rangi, te whenua, kāre rawa e wehe nei i ō tātou mate. Oti anō, ko ngā kōrero kua puta ake nei, mā koutou e wāwā, ā, mā koutou e kore wāwā rānei. Nā runga i tērā e te iti e te rahi kua tau ki te wā, mutunga, ā, mō Pupuke te wānanga nei, he koanga ngākau hoki nōku, ā, kua oki mai nei a ēnei o ngā kupu kōrero. Engari i te mea kei te kōrero noa au ki te ūnga ora, he wā anō tōna ka kōrero ki te ūnga ora, engari ka waiho mā te ūnga mate, ā, me ētehi o te ūnga ora he kōrero. Ko Mohi kei te ora tonu, ā, oti anō ēnei taueke i a Uirangi rāua ko Nēpua, Nēpia, kua ngaro atu ki te pō. Kurahi māku e tātou mā, nā runga i tērā kia piki te ora te kaha te māramatanga ki runga i a tātou. Tēnei tō tātou maunga i a Taranaki e, e tuku ake nei ko tōna hāhā ora i te ao i te pō ki runga i a tātou. Nō reira ka tikina atu e au ko te ringa o te uaumēne tū whakararo, ka pēnei ngā kōrero, ki runga, ki raro, ki waho, ki roto, rirerire au, whai mai. I ereerenga te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka māia rirerire a te ahei. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga.